Na matanitu o Viti e tara toka ena vanua o Viti. The government of Fiji is built on the vanua of Fiji. Na vinaka kina me dei tu na vanua, ena qai dei na matanitu, qai dei na veika kece ni veiqaravi. Eda raica na itaukei ni qele, ni qoliqoli, era ka vakavanua tu. Ni vinakata na matanitu me vakayagataka, se me torocake kina o Viti, na matanitu o Viti, ena vinakati na veitokoni. Na era duavata tiko mai o ira na veiliutaki vakaturaga vakavanua. Sa vaka tu ya na kena itekitekivu, e ka dodonu kina me na vaqaqacotaki tiko ga na ituvatuva vakavanua, ka vakadeitaki ko ira me ra taura na itutu ni veiliutaki vakaturaga vakavanua. Na vakavinavinaka vakalevu na tabacakacaka iTaukei kei na matabose levu vakaturaga, o iratou na veiliutaki voli kina, ni ratou sa via vakabibitaka tiko oqo na nodra vakavulici tale na turaga bale kei Viti, na turaga, na marama, era veiliutaki tiko vakavanua ena uto ni veika ena gadrevi vei keimami taucoko, na kacivi se sucu kei na itutu ni veiliutaki. Keimami digitaki elected leaders, se those who inherit positions of leadership. O ira na sucu turaga, me ra taura na itutu ni veiliutaki vakaturaga ena veivanua. Sa tubu tiko na vuravura, sa rabailevu tiko na noda kila ka, sa rabailevu tale ga na ka eda gadreva na lewe ni vanua. Sa dodonu me vaka kina na nodra vakila ka kei na tuvatuva ka o ira era veiliutaki vei keda vakaturaga vakavanua.